gantši o tlo mpona mo ka kudu ga kantšintši ke dira mehlolo-hlolo re dirang re kgone go nyaka motho ga timetše ba mmalaile ba sa tse gore ba malahlile kae re kgone go nyaka ra mokgwetša re kgone go nyaka motho ya selekileng ra mokgwetša re kgone go nyaka mmolai ra mokgwetša ga bolaile re kgone go dira dilwana tše ntšhitšana tša go fapa-fapana mara se salang ngaka tša borena tla re tamišeng a bana ba badimo ka mo
go na le batho ba mfounetse ba re ba timetse dikoloi ba pšhatle koloi ya bona kao ba nyako tseba motho ya go dira tiragalo e ge ba le gona a ba tsena re nyake re bona koloi ya bona e sentše ke mang baithaopi ke batho ba ne go thaopang go tsena ka mana le go mathata re no lebelela ra bona o tshwenya ke eng o ka thušega jwang re go thuša maybe re ga re tlile mo wa topa se sengwanyana wa imologa a se rena ngaka tša go lwa le ngaka tše dingwe gore tumelo tše dingwe kereke ne ba kereke ra e hlompha re e tsene ke tsene kereke ya ZCC ya naledi for 15 years ke profeta ka ra kereke ke thasitše for 2 years ke ntse ke bereka nna ke thasa ka di-part time go fetla le gona ke tloba ngaka ke thasitše batho ba bantšhi le mathasana ga ba felela mara ke sa tile ke sa tko go beitše moa go thasiša mathasane re go thaswa mathasane ka lapeng a se go dira bana batho bokgoba ka lapeng la gago ke go alafa bana ba gago taba tša badimo go thaswa gore go thasišwa a se gore se re o tšhabe go hlapa gore o tšhabe metsi o ba thasane le botsana la go hlapa la go nkga gabotse ba nkgela batho ka taxing gabotse o se kare ga go thasa tsene ka taxing batho ba thiba dinku o uša seriti sa bongaka bile gore nyatšiša ka batho hlapa o chepe o apara gabotse o se ka bona re ngaka ba tsebe re ngaka mara o se ka bonana ntho ya gore ge batho ba tlile motho ga a thaswa o hwetša e le mmereko ka malapeng la gago ore e le kgobala ka malapeng a se ntho re inyakang re nyaka gore motho o motho a setse taba tša badimo tša itletseng ka malapeng a fola a ya gae a ya jiri tša jireyang jwale ntho re ka e dirang rena re le dingaka